Jika beberapa daerah atau tempat di dunia memiliki curah hujan yang sangat tinggi, maka di bagian dunia yang lain terdapat daerah yang sangat kering. Sampai-sampai hujan dianggap sebagai salah satu yang sangat langka. Ini adalah 5 daerah di dunia yang sangat kering. Di mana daerah itu, jangan harap kamu bisa menikmati hujan di tempat-tempat ini. Tapi sebelum kita mulai, jangan lupa untuk klik like, share, dan subscribe channel ini agar apapun yang kami publikasi channel ini bisa bermanfaat kepada lebih banyak orang. Yang pertama, Luxor, Mesir. Luxor merupakan kota di Mesir yang terletak di tepi Sungai Nil. Luxor pada zamannya dulu merupakan kota yang bernama Thebes, sebuah ibu kota sekaligus kota megah para raja-raja Mesir kuno. Luxor merupakan salah satu di daerah bumi yang dianggap sangat kering. Bahkan badai panas bisa berlangsung 2 hari berturut-turut dengan kecepatan angin yang mencapai 150 km per jam. Tempat ini hampir tidak pernah merasakan hujan turun, karena setiap tetesan hujan yang turun akan langsung menguap akibat temperatur atau suhu yang sangat panas. Yang kedua, Wadi Walfa, Sudan. Sudan memang terkenal sebagai negara yang kering dan tandus. Sangat jarang terjadi hujan di negeri ini dan salah satu kota yang paling kering di Sudan dan dunia adalah Wadi Halfa. The Active Times dalam lamannya menyebutkan bahwa Wadi Halfa merupakan salah satu kota yang paling kering, kerontang, dan termasuk kota yang paling panas di muka bumi. Cuaca yang tidak mendukung pertanian dan perkebunan ini membuat kota berpenduduk sekitar 23.000 jiwa ini rentan mengalami bencana kekeringan dan kelaparan. Yang ketiga, Timbuktu, Mali. Timbuktu merupakan salah satu kota kuno di Mali dan kota ini memiliki banyak manuskrip kuno yang sering dijadikan bahan penelitian oleh para ilmuwan dan sejarawan. Nama Timbuktu juga terancam menjadi salah satu kota paling kering di dunia, mengingat kota ini perlahan-lahan mulai berubah menjadi burung yang sangat panas. Suhu di daerah ini pernah tercatat mencapai 54 derajat Celcius, sebuah angka yang sangat tinggi dan terbilang sangat panas untuk dijadikan kota tinggal. Yang keempat, Ica, Peru. Ica merupakan kawasan kota yang berada di tengah gurun pasir tandus. Daerah Ica sangat kering dan berdebu. Hal ini diakibatkan oleh curah hujan yang sangat rendah dan bahkan salah satu yang paling rendah di muka bumi. Meskipun tidak kering secara ekstrim, Ica masih tetap akan membuatmu selalu berkeringat sepanjang hari. Meskipun jika kamu berada dalam ruangan ber-AC. Gimana? Apakah kamu tertarik ke wisata Ica? Dry Valley, Antartika. Ternyata ada sebagian kecil di wilayah Antartika yang merupakan daerah kering yang tidak pernah turun hujan sama sekali. Dry Valley yang terletak di Antartika merupakan daerah yang paling kering di muka bumi, dengan curah hujan 0% alias memang tidak pernah turun hujan sekalipun di daerah ini. Dengan kondisi yang tandus dan kecepatan angin yang mencapai 300 km per jam, sampai-sampai membuat daerah ini dijuluki planet Mars yang ada di bumi. Itulah 5 daerah di bumi yang dianggap paling kering dan tidak memiliki curah hujan sama sekali. Apabila teman-teman suka tentang video ini, jangan lupa untuk klik share dan jangan lupa untuk subscribe channel ini jika kamu merasa wawasan kamu bertambah.